A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux Ziouv Tin-Hungh nyei zuangx jiu-baang, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Yie se Ziex Jiem En. Ih hnoi aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih caux jienv mbuo ndau wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Ko^lo^si da'feix zaang da'nyeic yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ko^lo^si da'feix zaang da'nyeic mingh taux da'luoqc yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv deix Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv orqc. Weic naaiv bun mbuo ginv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Meih bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux nzengc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz meih, sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz. Wuov dauh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv, bun ninh duqv zoix yungz daaih, nzaaux nzengc ninh nyei zuiz, ei jienv ninh sienx Ziouv Yesu Giduc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Naaiv se benx Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo baamh mienh dongh maiv lamh hnamv nyei mienh duqv nzaaux nzengc benx meih nyei naamh nyouz. Ih hnoi yie mbuo benx Ziouv nyei Giduc mienh, dongh sienx kaux meih nyei mienh, oix caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou donv yaac njaaux yaac kuinx yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih benx dongh Ziouv a'hneiv nyei Giduc mienh, haih zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih, bun yie maaih waac haih zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, haih porv mengh naaiv deix zien leiz, bun dauh dauh mienh muoz-doic muangx haiz haih ei jienv zoux. Maiv zeiz baamh mienh nyei waac mv baac benx Tin-Hungh nyei waac, bun taux Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv dienx taaih. Tov Ziouv ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, muangx nyei caux zunh doz nyei mienh lomh nzoih duqv nitv fatv yaac hlo faaux yiem Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Ko^lo^si da'feix zaang da'nyeic mingh taux da'luoqc yiemc. Nangv nyei mv baac maaih longx haic nyei ndau wuov gorn-ndoqv yiem naaiv. Ko^lo^si da'feix zaang da'nyeic mingh taux da'luoqc yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yaac oix zuqc tengx yie mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx bun yie mbuo zunh gorngv Giduc mbiaangx yaangh nyei sic, yaac ih zanc laaix zoux naaiv nyungc gong zuqc wuonx jienv loh. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx yie haih gorngv mengh naaiv deix mbiaangx yaangh nyei sic hnangv yie horpc zuqc gorngv nor. Oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuv muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, naaiv yiem Ging-Sou nyei zien leiz za'gengh maaih jaax-zinh, maaih mueix, maaih gorn-ndoqv longx haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc naaiv buonv Ging-Sou Ko^lo^si maaih biei zaang fiev jienv daaih, porv mengh jienv daaih gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, dongh zoix yungz daaih nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor, oix zuqc sienx yaac taaih Tin-Hungh zoux Giduc, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu zoux hlo jiex yiem maanc muotc. Weic zuqc gorn-ndoqv gorn-baengx dongh naaiv buonv sou fiev se maaih mienh maiv taaih maiv sienx Yesu zoux hlo jiex, maiv sienx Yesu se dongh Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh cingx daaih bun Baulo fiev porv mengh taux Ziouv Giduc se benx mbuo nyei Njoux Ziouv, daic mingh aengx nangh daaih maaih qaqv maaih maengc gunv jienv lungh ndiev, bun sienx ninh nyei mienh maaih ziangh ziangh maengc, liuz bun sienx nyei mienh benx hmuangv doic yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux sienx Yesu nyei mienh nyei gong-bou nyei hmuangv doic. Liuz taux setv muoz yiem Baulo kuinx nyei waac benx hnangv Baulo kuinx nyei nqa'haav laai nyei waac, dongh longc jienv nyei haih bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh taux setv muoz nyei waac, taux longc jienv nyei waac, dongh Tin-Hungh oix bun mbuo mouz laanh mienh ih hnoi oix ei jienv zoux nyei mienh. Weic naaiv ih hnoi maaih buo norm hoc-dauh, buo norm gorn-baengx dongh Baulo kuinx nyei waac. Da'yietv norm hoc-dauh se oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux. Naaiv benx longc jienv bun taux Giduc mienh gorngv taux jienh daux gaux nyei jauv. Naaiv se yietc norm hoc-dauh longc jienv. Aengx da'nyeic oix zuqc daux gaux weic Baulo fai Tin-Hungh nyei gong-mienh. Naaiv se Baulo kuinx nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh kuinx mbuo nyei waac. Oix zuqc daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Da'faam norm hoc-dauh se oix zuqc longc cong-mengh, longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Oix zuqc caux maiv sienx nyei mienh jiu tong hnangv haaix. Naaiv se benx da'faam norm hoc-dauh, dongh Tin-Hungh kuinx mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo nzuonx daaih taux da'yietv yiemc fai da'yietv norm hoc-dauh, gorngv oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux. Weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc jienh daux gaux? Ging-Sou yiem da'nyeic yiemc, Ko^lo^si da'feix zaang da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv deix Ging-Sou meih mbuo se gorngv taux dongh Giduc mienh, zoix yungz daaih nyei mienh, dongh yiem Ko^lo^si nyei jiu-baang, dongh zipv naaiv zeiv fienx nyei mienh. Yaac maiv daan dongh yiem Ko^lo^si jiu-baang hnangv, yaac se dongh meih caux yie, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux. Benx mingh duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh lueic maiv kangv oix daux gaux, lueic maiv kangv oix jouh Tin-Hungh, lueic maiv bangc Tin-Hungh, kungx bangc ganh nyei qaqv, bangc ganh nyei cong-mengh. Cingx daaih Tin-Hungh mbuox meih caux yie oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux. Hnangv haaix nor daux gaux? Se ging jienv hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Giduc mienh nyei maengc. Naaiv se meih caux yie nyei maengc, dongh mbuo laengz nyiemc benx Giduc mienh, dongh mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei maengc, se zanc-zanc jienh daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih se hnamv mangc gaax yiem meih nyei ziangh maengc, meih daux gaux yietc hnoi mbu'ziex nzunc? Mv dungx gorngv yietc hnoi yie daux gaux buo nzunc, ndaangc nyanc hnaangx, lungh ndorm, lungh aanx caux lungh muonz. Buo nzunc ndaangc nyanc hnaangx. Gaux aqv fai? Longx nyei, gauh longx maiv daux gaux. Mv baac yie oix mbuox meih gorngv, se gorngv meih daux gaux hnangv meih nyanc hnaangx yietc hnoi buo donx nor, ndaangc nyanc hnaangx daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv meih hnangv naaic daux gaux hnangv nor, meih nyei lingh wuonh maiv haih hlo faaux. Meih nyei maengc maiv haih gauh hlo dongh meih benx jienv nyei. Meih nyei sienx fim maiv haih gauh henv faaux hnangv meih nyanc hnaangx buo donx hnangv. Giduc mienh, sienx Ziouv nyei mienh, oix hlo faaux yiem sienx fim, oix benx dongh Tin-Hungh zipv njang-laangc nyei mienh. Maiv zeiz daan nyanc hnaangx daux gaux hnangv. Oix zuqc maaih ziangh hoc gauh camv naaic. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 17 yiemc Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Baulo yaac kuinx Te^saa^lo^ni^gaa zuangx jiu-baang, oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Baulo fiev bun Ko^lo^si gorngv, zanc-zanc jienh daux gaux. Weic naaiv bun cing gorngv zanc-zanc jienh daux gaux caux maiv dingh liouh nyei daux gaux, bun cing gorngv daux gaux se mbuo nyei maengc. Hnangv meih tauv qiex nor, maaih mienh beiv taux daux gaux nyei jauv hnangv tauv qiex. Maaih haaix dauh maiv tauv qiex haih yiem duqv nyei fai? Maiv maaih. Hnangv naaic bun cing gorngv daux gaux se hnangv mbuo tauv qiex, hnangv meih caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac, liuz Tin-Hungh bun meih maaih qaqv, bun meih maaih lingh wuonh nyei maengc, bun meih nyei lingh wuonh haih duqv yungz yiem sienx fim yiem Tin-Hungh daaih. Yesu caux Zaangc Diex yiem Maako da'yietv zaang 35 yiemc Ging-Sou gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei lungh zungv maiv gaengh njangc, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx yiem wuov daux gaux. Da'nyeic ndorm nziouv nyei lungh maiv gaengh njangc, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx yiem wuov daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux Baulo fiev taux ziex nyungc bun mbuo daux gaux. Daux gaux oix zuqc zanc-zanc daux gaux, maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maako yaac fiev taux Yesu nyei maengc, dongh Yesu benx baamh mienh yiem naaiv baamh gen, benx baamh mienh 100% nyei ziangh hoc, Yesu yaac qiemx zuqc daux gaux. Ging-Sou gorngv lungh ndorm nziouv nyei, Yesu nyie daaih mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv mbuo buatc taux dongh Yesu ndo wuov benx baamh mienh nyei ziangh hoc, Yesu zungv qiemx zuqc daux gaux. Meih ni, yie ni, mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei fai? Mbuo horpc zuqc hnangv Yesu nyei nyungc zeiv, nziouv nyei nyie daaih lorz dorngx lengh nyei daux gaux. Haih cuotv mingh yiem lengh nyei dorngx fai haih yiem jienv meih nyei coux lengh nyei dorngx, dongh maiv gaengh maaih mienh fai maiv maaih mienh buatc nyei dorngx, yiem wuov daux gaux caux Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, meih nyei lingh wuonh haih hlo faaux camv zoqc yiem meih daux gaux camv fai zoqc. Meih daux gaux camv, meih nyei lingh wuonh haih hlo faaux camv. Meih daux gaux zoqc, meih nyei lingh wuonh maiv haih henv, yaac maiv maaih qaqv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv zeiz dongh yiem beih zaangc, mv baac yiem lingh wuonh nyei jauv. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, maaih nzunc nor, maaih dauh zuqc mienv hoic nyei mienh daaih lorz Yesu. Sai-gorx mbuo daux gaux zunc mienv cuotv, mienv yaac maiv cuotv. Taux setv mueiz Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, yiem Maako Sou da'juov zaang 29 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yesu dau, Oix zuqc daux gaux cingx daaih haih zunc duqv naaiv nyungc mienv cuotv. Maiv maaih ganh nyungc za'eix aqv. Yesu dau oix zuqc daux gaux. Oix zuqc daux gaux aengx maaih loz-ngaengc waac aengx maiv daan gorngv taux daux gaux hnangv, yaac aengx gorngv oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc. Bun cing gorngv naaiv nyungc mienv oix zuqc daux gaux caux zei maiv nyanc haaix nyungc cingx daaih haih zunc duqv cuotv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Yesu gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv. Maaih ziex nyungc mbuo baamh mienh maiv haih zoux, mbuo ganh maiv maaih qaqv liuz, mbuo cingx daaih oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Hnangv naaiv dauh mienv, mbuo maiv haih zunc duqv naaiv dauh mienv cuotv, mbuo zuqc daux gaux zei maiv nyanc, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei qaqv, cingx daaih haih goiv yienc, haih bun naaiv dauh duqv bungx nqoi, haih zunc duqv naaiv dauh mienv cuotv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc hoqc hiuv maaih ziex nyungc mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, gengh kaux Tin-Hungh hnangv. Maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic hoic jienv mbuo gunv fai bun mbuo nyei maengc maiv horh nor, mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei nza'hmien buonc, buangh zuqc ziex nyungc sic. Nzunc baav mbuo maiv haih noic duqv, maiv haih maaih za'eix haih jaiv duqv sung naaic kang sic, cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh ganh hnangv, oix zuqc bangc Tin-Hungh hnangv, oix zuqc gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv aah! Yie nyiemc sueih aqv, maiv haih bangc ganh nyei qaqv, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh ganh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei gong maiv gunv yiem jiu-baang fai yiem haaix ndau yaac baac, maaih ziex nzunc oix zuqc nyiemv jienv daux gaux, maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc jomc za'eix, jomc cong-mengh, oix zuqc daux gaux nduqc nyungc hnangv. Mienh muoz-doic duqv buangh, duqv seix jiex, buangh jiex naaiv deix jauv nyei fai? Ging-Sou njaaux mbuo, donv mbuo, kuinx mbuo gorngv, oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, weic zuqc mbuo hiuv gorngv mbuo maiv ganh maiv haih kaux ganh nyei qaqv. Mbuo ganh oix zuqc bangc Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, tengx meih caux yie. Maaih ziex nyungc mbuo maiv haih tengx, maiv haih zoux, za'gengh oix zuqc bangc daux gaux hnangv. Lengc jeiv Tin-Hungh nyei gong, lengc jeiv zoux lingh wuonh nyei gong, dorh mienh sienx Tin-Hungh, tov Tin-Hungh goiv mienh, mienh nyei maengc. Naaiv deix yietc zungv benx Singx Lingh nyei gong. Mbuo baamh mienh maiv haih goiv haaix dauh nyei hnyouv, mv baac Tin-Hungh haih goiv duqv. Tin-Hungh haih zoux duqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux weic mienh nyei maengc, weic jiu-baang doic nyei mienh. Tin-Hungh ganh oix goiv yienc. Tin-Hungh ganh oix zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic, Baulo kuinx nyei waac, maiv daan daux gaux, zanc-zanc jienh daux gaux hnangv. Baulo yaac bun jiu-baang, kuinx jiu-baang oix zuqc daux gaux weic ninh, weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Yiem da'faam yiemc, yaac oix zuqc tengx yie mbuo daux gaux. Tengx yie mbuo se gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Maiv daan Baulo ganh fai? Aengx caux camv dauh dongh caux Baulo yiem zunh kuv fienx nyei mienh. Hnangv nor daux gaux tov Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx, bun yie mbuo zunh gorngv Giduc mbiaangx yaangh nyei sic. Yie ih zanc laaix zoux naaiv nyungc gong zuqc wuonx jienv loh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc daux gaux weic Baulo fai Tin-Hungh nyei gong-mienh. Weic haaix diuc? Weic bun Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic bun Baulo maaih qangx zunh kuv fienx. Ih zanc ninh zuqc wuonx jienv loh weic zuqc ninh zunh kuv fienx, mv baac ih zanc tov Tin-Hungh bun ninh maiv gunv wuonx jienv loh aengx haih maaih qangx zunh kuv fienx. Naaiv se longc jienv haic. Liuz bun ninh haih gorngv mengh, porv mengh, haih gorngv mengh dongh ninh horpc zuqc gorngv nyei, dongh ninh horpc zuqc zunh, horpc zuqc njaaux, horpc zuqc dorh mienh sienx nyei jauv, ninh oix zuqc zoux nyei gong. Tov Tin-Hungh bun jiu-baang daux gaux weic ninh, bun ninh haih zoux naaiv kang gong. Naaiv se dongh Baulo kuinx Ko^lo^si jiu-baang daux gaux weic ninh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang da'faam yiemc, Baulo yaac fih hnangv nyei kuinx taux Te^saa^lo^ni^gaa, tov Tin-Hungh tengx, tov jiu-baang tengx ninh daux gaux, bun ninh haih zoux Ziouv nyei gong, benx lingh wuonh nyei gong, kuinx mienh, bun jiu-baang haih sienx Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ni, ih hnoi mbuo maaih qangx daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong fai? Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei fai? Ih zanc mbuo daux gaux weic haaix dauh gong-mienh nyei fai? Mbuo lengc jeiv nuqv jienv daux gaux weic haaix dauh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei fai? Fai ih hnoi mbuo mienh muoz-doic dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz, mbuo duqv daux gaux weic zoux Tin-Hungh nyei gong yiem dienx taaih nyei mienh nyei fai? Fai gorngv zaqc nor, mienh muoz-doic duqv muangx zunh doz nyei waac, mienh muoz-doic duqv daux gaux weic fin-saeng nyei fai? Dongh norm-norm leiz-baaix hmz zunh doz, fai dongh porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, fai dongh zoux gong yiem dienx taaih nyei mienh, dongh mbuo zanc-zanc duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, mbuo duqv daux gaux weic naaiv deix gong-mienh nyei fai? Tin-Hungh oix meih daux gaux weic zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Baulo yaac kuinx Ko^lo^si jiu-baang weic zuqc naaiv norm jiu-baang ninh yaac hnamv. Maiv zeiz Ko^lo^si hnangv, Te^saa^lo^ni^gaa maaih ziex norm jiu-baang dongh ninh maaih buonc liepc, dongh ninh maaih buonc zunh kuv fienx. Ninh yaac mbuox jiu-baang oix zuqc maiv la'kuqv daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic bun ninh mbuo haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv jienv mingh, bun ninh cuotv mingh taux haaix aengx maaih qangx zunh kuv fienx jangv jienv mingh, aengx maaih cong-mengh, haih gorngv waac, haih kuinx mienh, haih dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh, haih yungz mienh hlo faaux yiem sienx fim. Naaiv deix yietc zungv lingh wuonh nyei gong qiemx zuqc jiu-baang daux gaux weic ninh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, yie ganh yaac qiemx zuqc dauh dauh mienh muoz-doic daux gaux weic, bun yie haih zunh kuv fienx, bun yie haih zoux Tin-Hungh nyei gong, bun yie haih porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih fai haih zunh doz yiem naaiv dienx taaih, weic bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, weic bun muangx nyei mienh haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, fai daux gaux weic dauh dauh gong-mienh dongh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qangx haih gorngv mengh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Weic naaiv, Tin-Hungh oix meih caux yie daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic hnamv taux yietc dauh gong-mienh, i dauh gong-mienh, dongh meih hnamv daaih oix daux gaux weic, bun meih maiv la'kuqv daux gaux weic. Da'faam norm hoc-dauh, dongh Baulo fai Tin-Hungh kuinx nyei waac, Oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux da'yietv. Da'nyeic, oix zuqc daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Da'faam, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Jiu tong caux maiv sienx nyei mienh, naaiv se benx da'faam norm hoc-dauh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv, Ov, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo ziouc mv mingh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Maiv zeiz oc. Zeiz nyei, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo maiv haih caux maiv sienx nyei mienh zoux zuiz fai zoux haaix nyungc dongh zitc zuiz Tin-Hungh, mbuo maiv zoux. Mv baac gorngv taux jiu tong nyei jauv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv oix zuqc longc cong-mengh. Oix zuqc caux ninh mbuo jiu tong. Se gorngv mbuo maiv caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, mbuo hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo daaih taux Tin-Hungh? Mbuo hnangv haaix nor dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh? Ging-Sou cingx daaih gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'5 mingh taux da'6, Ging-Sou gorngv, Oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Meih mbuo oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei jiu tong. Yiem gorngv nyei waac oix zuqc hnangv nor, benx kuh muangx nyei waac, haih yungz mienh nyei waac, haih yungz maengc nyei waac. Maiv zeiz gorngv nyei waac gorngv liuz hnangv haaix nor bun mienh bun nqoi fai nzaanx fai hoic zuqc mienh, maiv yungz mienh nyei maengc. Naaiv deix yietc zungv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo, zeiz nyei fai? Hnangv haaix nor haih longc mbuo nyei waac dorh mienh haih nitv fatv Tin-Hungh, dorh mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, mbuo gorngv nyei waac bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, benx waac dongh yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh haih souv jiez sin hnangv an nzauv maaih mueiz nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzauv nyei mouz deic fai nzauv maaih lamh longc hnangv haaix? Se gorngv orv oix jiez gorn huv, se gorngv mbuo laapc jienv nzauv, zoux bun orv maiv huv maiv zeiz? Mbuo loz-hnoi maiv maaih duqv yienh fai ga'naaiv namx, mbuo hnangv nor zorqv nzauv laapc, laapc jienv orv bun orv maiv huv. Fih hnangv nyei, haaix dauh mienh nyei maengc dongh maiv maaih Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh, huv jienv mingh, waaic jienv mingh, la'hlopv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh liuz, mbuo maaih Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo zoix yungz daaih. Giduc mienh se hnangv nzauv, dongh yiem haaix norm dorngx haih tengx mienh wuov norm dorngx duqv zoix yungz daaih, fai duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, fai tengx wuov norm สังคม fai yiem nyei dorngx maiv waaic jienv mingh, longx jienv faaux. Mbuo cingx daaih buatc Giduc mienh, haaix norm guoqv dongh maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv, wuov norm guoqv nyei laangh fim fai zoux nyei jauv maaih ziex nyungc longx jienv faaux. Mv baac se gorngv maiv longc Tin-Hungh nyei guoqv, gunv zoux waaic nyei jauv camv jienv mingh. Zeiz nyei fai? Gorngv hungh hec nyei, mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, haaix norm laangz hnamv Tin-Hungh, maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh hnamv Tin-Hungh camv, jorm hnyouv lorz Tin-Hungh, henv nor, wuov norm laangz hnangv nor, waaic nyei jauv zoqc jienv mingh. Mv baac se gorngv haaix norm laangz sienx Yesu nyei mienh namx hnyouv leih go Tin-Hungh nor, wuov norm laangz maaih ndie maaih wuov maaih naaiv bieqc buangv nzengc, weic zuqc maiv maaih mienh zaangv longx nyei jauv, yaac maiv haih maaih qaqv zaangv longx nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, bun mbuo nyei maengc maaih cong-mengh haih caux mienh jiu tong, liuz haih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Yiem 1 Bide da'3 zaang 15 mingh taux 16 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou gorngv, Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc, bun ninh zoux Ziouv. Oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx hnyouv, haih porv mengh bun dauh dauh oix hiuv nyei mienh. Meih mbuo weic haaix diuc hnangv naaiv nor maaih lamh hnamv? Meih mbuo ziouc maaih waac dau. Mv baac oix zuqc longc suonc hnyouv doz-leiz nyei dau ninh mbuo. Liuc leiz ziangx hnyouv maaih waac dau bun mienh naaic mbuo maaih nyei sienx fim. Mbuo se benx hnangv nzauv, benx hnangv dongh maaih lamh hnamv nyei mienh, haih dau, haih dorh, haih caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, weic bun ninh mbuo haih buatc taux mbuo nyei maengc dongh maaih lamh hnamv yiem Giduc nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun mbuo yiem njiec norm-norm dorngx maiv fih hnangv. Yiem njiec mbuo nyei laangz, yiem njiec mbuo nyei mungv, yiem njiec mbuo nyei jiu-baang maiv fih hnangv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh se maaih longx nyei jiu tong caux maiv sienx nyei mienh weic bun ninh mbuo haih zoix yungz daaih. Weic zuqc mbuo longc mbuo nyei maengc haih dorh ninh mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv se Baulo kuinx taux Ko^lo^se nyei jiu-baang nyei mienh. Maiv daan Baulo gorngv naaiv deix jauv, Bide yaac nzamc yaac gorngv taux Giduc mienh oix zuqc mbenc ziangx ziux njang bun maiv sienx nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo yiem nyei dorngx se hnangv haaix? Maaih maiv sienx nyei mienh yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei mungv maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, Tin-Hungh longc meih yiem naaic se oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo maaih cong-mengh haih gorngv waac yungz mienh nyei maengc, bun mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nyei. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic yiem ih hnoi dongh muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, dongh duqv zoix yungz daaih nyei mienh muoz, ei jienv Baulo kuinx nyei waac, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo nyei za'eix, bun mbuo benx zien Giduc mienh, oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux. Ndaangc mbuo oix setv mueiz nyei ziangh hoc, oix bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc. Hnamv mangc gaax ih hnoi yie daux gaux nyei jauv se hnangv haaix? Yie zanc-zanc jienh daux gaux nyei fai? Yiem ganh nyei nza'hmien buonc, fai mingh jiu-baang daux gaux, fai maaih daux gaux nyei guanh mbuo a'hneiv jienh mingh daux gaux nyei fai? Tov Ziouv ganh zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo lueic maiv oix daux gaux nor, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo faaux. Da'nyeic, oix zuqc daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh. Tov Ziouv tengx meih caux yie, bun mbuo daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic bun ninh mbuo maaih qangx zunh kuv fienx, weic bun ninh mbuo haih porv mengh dongh ninh mbuo horpc zuqc gorngv nyei weic tengx mienh. Da'faam, oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong. Gorngv nyei waac benx kuv muangx nyei waac, haih yungz maengc nyei waac, haih dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih weic meih hnamv yie mbuo, bun naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi yie lengc jeiv daux gaux weic muangx kuv fienx nyei naaiv deix mienh muoz. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei muangx dorngc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yaac daux gaux weic dauh dauh dongh ninh mbuo a'hneiv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh nyei ziangh maengc benx daux gaux nyei mienh, daux gaux weic ganh nyei maengc, daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong-mienh, yaac daux gaux weic maiv sienx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih longx nyei jiu tong, haih dorh maiv sienx nyei mienh daaih lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv mienh muoz-doic oc. Ziouv aac, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.